Esto es un mini unboxing, pero no quería dejar de mostrarte estas plaquitas. Son un sí o sí si estás emprendiendo. Le dan ese toque personalizado y especial a cada pastel, desde Happy Birthday hasta fechas conmemorativas. No las puedes dejar de comprar. Esto es un mini unboxing, pero no quería dejar de mostrarte estas plaquitas. Son un sí o sí si estás emprendiendo. Le dan ese toque personalizado y especial a cada pastel, desde Happy Birthday hasta fechas conmemorativas. No las puedes dejar de comprar.